izina rya shetani wabo uhereye mu gitondo ugashitsa mu mashoka bavuga batawe satani n'utwumvire ariko ntihagira ijwi ryumvikana cyangwa ikibishura namba basimbagurika bishumbagiza hirya no hino igicaniro bubatse bagejeje mu mashoka umwungere w'iryo shengero rya Epatasi arabashinyagurira ati nimushyire ijwi hejuru erega ni Imana kumbure yahubiye ku bindi cyane yifatiriye cyane yamaze urubanza cyane yasinziriye mukwiye kuyikangura nuko bashimika bashyira amajwi hejuru bikaragurisha intambi n'amacumu nk'uko umugenzo wabo waruye amaraso aravirana maze igihe cy'amashoka kirenze batangura kuvovota gushitsa igihe kigeze cyo gutanga ikimazi cyane kera ariko ntihagira ijwi ribitaba cyane ikibishura cyane ikibabara maze umugana w'iryo shengero rya Epatasi Yosefu abarira abantu bose ati nimwigire hano araheza yabira igitigi amabuye 12 nuko igitigiri cy'imiryango ya bene Yakobo kingana ari wenyene ijambo ry'Uhoraho ryaje ko riti Isirayeli niryo ribaye izina ryawe nuko amabuye umwungere w'iryo shengero rya Epatasi Yosefu ayubakisha icyo gicaniro mu izina ry'Uhoraho araheza yimba umuvu kikuje icyo gicaniro uburebure bwawo bw'amajepfo bwo kuzuzwa n'ingero zibiri z'imbuto araheza akomanya imbuto nuko araga y'amasa yijanjagura mu bikenya byayo abigereka kuri izo nkwi maze abarira ati nimwuzuze imibindi 4 amazi nimwuzuze imibindi 4 amazi muyasuke ku kimazi cyo koswa no ku nkwi barabigira arabarira ati nimusubire ubugira kabiri barasubira aragira ati nimusubire ubugira gatatu bagira kuno nyene amazi arasendera atembera hirya no hino y'igicaniro yuzuza n'uyo muvo amazi maze igihe cyo gutanga ikimazi cyane kera kigeze uwo muvugishwa n'Imana Yosefu yigira hafi aravuga ati Uhoraho Mana yanjye y'Aburahamu na Isaka na Isirayeli uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mwana w'Isirayeli naje kandi usabye byari uyu munsi iryo jambo ririmo ako kajambo ugace k'umurongo aka kajambo uyu munsi bimenyekane naje ko n'umusabyi wawe bimenyekane uyu munsi kandi ko nkoze ibi byose kubw'ijambo ryawe haleluya unyumvire unyumvire kugira ngo aba bantu bamenye ko ari we Imana Uhoraho kandi ko ari wowe ugarukana imitima yabo amen maze umuriro w'Uhoraho uratibuka uturiya ikimazi cyo koswa na zawi na yamabuye n'umukungugu urigatana y'amazi yari mu muvo maze abantu bose babibonye barona babashika hasi baravuga ati Uhoraho niwe Mana Uhoraho niwe Mana maze uwo mwungere arabarira ati nimufate abo bakamenyi basaka abo batayimoni ndiyo barosi ntihagire uca
Yesu. Amen. Barabafata. Yesu. Amen. Komera amashyi nawe Yesu.